Vice. Yes. Ndicinga uthetha ngalo moya apho khona uYohane Baptist uYesu akazuka Vice amazulu wehla umoya njengehobe. Ndicinga uthetha ngalo moya ithi lento uthi uYesu kubafundi bakhe ze libabhaptizeshe egameni loyise egameni lonyana egameni kaMoya Oyingcwele. Ithi incwadi yezenzo xa ibuzayo ibuza abantu uba namamkela nalo Moya Oyingcwele na. Kubuyile Vice kodwa lo moya Vice ndicinga uba xa ingene emntwini ufika lo moya atshintshe isimo. Apha eBhayibhileni Vice kukho abantu abangenwa nguMoya Oyingcwele. Bathi abantu behlala bathi xa bethetha bathi baselimisele isinxilisayo. Ngokuba abasathethi la language yasekhaveni ngoku. Umoya skildazo ukufika la basawuphi. Ngoba wenzani umoya kufike. Skildazo apha kufikela khona umoya ufuna ukutshintsha. Oh